Nyob zoo os ib tsoom me tsoom saib sawv daws na. Es hnub no ces kuv nrog kuv tus me dab laug Tsav Ntaj mus kho mob puag nram Xeev Las lawm os, nws mob mob plab hnyuv tshais, peb mus rau puag Xeev Las lawm na. Es nej nrog kuv mus saib thiab os. Peb twb mus txog lawm los, mus txog tab haj tseem mus ua ntaub ntawv, kuv thiaj tsis tau los thaij. Ces no ces kuv los thaij nraum no rau nej saib os. Peb mus puag nram Xeev Las lawm na, kuv nrog kuv tus dab laug mus nraim, mus kho mob lawm. Nrog peb mus thiab os tsoom saib sawv daws na. Peb lub teb chaws, peb lub teem Xeev Las ces zoo li no na. Lub no ces yog lub tsev loj loj uas tsev kho mob na. Tsheb ces kam coob npaum li no, es tiaj li tiaj ho zoo li no na. Peb lub teb chaws teem Xeev Las zoo li no na. Es nrog kuv mus saib thiab os cov me niam tais niam hluas. Peb teb chaws ces zoo li no seb puas zoo li nej teb nej chaws os. Peb teb chaws ces zoo li no xwb na. Tus thiab zoo li no. Nej teb nej chaws ces nej muab thaij tuaj rau peb saib ces yog tus thiab zoo li tej no na. Es toj roob hauv pes, es roob zeb roob tsuas zoo li no na. Es tsoom saib sawv daws na, ua no peb saib peb lub teem Xeev Las thiab os. Es zoo li no, tus thiab muaj hav zoov nuj txeeg, roob zeb roob tsuas siab tshaj plaws na. Tej tim no ces pob tsuas dawb paug xwb na, tab yog deb deb os. Peb tuaj mas deb kawg nkaus li na. Peb tuaj pem heej tuaj ces pem peb lub heej tuaj ces peb tuaj txog nram no ces 11 moos na. Tsoom saib sawv daws na, es lub tsev ntawm no ces yog lub tuaj khav nws na, es peb tuaj nyob hauv no peb tuaj, yog lub tsev no, peb coj nws tuaj kho ces yog lub tsev no. Tsoom saib sawv daws na, cov niam cov txiv thiab cov me viv ncaus tsoom neej tsa nyob saum huab saum cua, yog lub tsev loj loj no na. Lub no yog lub coj nws tuaj khav na. Ces no peb nyob hauv no lawm. Ces hnub no ces me tub ces Tsav Ntaj tus me tub xeeb ntxwv wb ces wb ob leeg xwb ces wb muab tshais thiab su los ua hmo xwb na. Tag kis no ces kuv tus vauv yuav tau ib ntig fawm los rau peb noj ces peb cia tuaj lawm xwb. No ces coj nws mus qhav tag los ces thiaj li mam li noj ib lub npeev mig xwb os. Tsoom saib sawv daws na, nws mob mob ces twb tsis xav noj dab tsi. Deb deb es tej me tub me nyuam thiab tej ntxhais tej nyob deb deb ces laj laj tos ces kuv nyob ze ces wb cia li tuaj wb lawm xwb es lawv tuaj txog ces peb twb mus peb lawm ces lawv rov qab mus tsev tag lawm. Ces wb thiaj mus puag nram ub xwb, thiaj mus rau Xeev Las, thiaj coj mus kho Xeev Las lawm na. Tsev loj no mas, tus nyob hauv na, peb mus saib thiab os. Lub teb chaws zoo li no na. Zoo nkaus li uas, zoo nkaus nej teb nej chaw thiab mas, nej teb nej chaw ces tiaj thiab tus li no mas, tsoom saib sawv daws na, nej teb nej chaw ces zoo npaum li no, cov me niam tais thiab cov me viv ncaus, tsoom kwv tsoom saib sawv daws na. Ib lub teem Xeev Las ces zoo li no, tus thiab zoo nkauj kawg li no. Huab tais thiaj tsim nyog ua neej xwb os. Tej no ces kev los tseg kev dav dav li no. Tej no ces lawv ua tsev deb deb puag pem tej xwb, pom deb deb xwb. Tej no ces lawv cia tsheb khiav xwb os. Peb mus saib thiab lawv cog paj, lawv ub cog no zoo kawg nkaus li.